Mersi si ou pe rezwenn nou pou nou 10em epizod de Koze Reform. Alor, dan nou bann presedan epizod, nou finn koumans donk sou nou katriem tem, enn nouvo sistem pou lavenir zenes, e nou finn fini explik ou avek le Reform Party kouma enn zenes pou fer pou gagn so lakaz, ek nou finn osi explik ou kouma enn zenes pou fer pou gagn travay. Zordi, nou pe antam nou Reform 55, nou pou vinn dir ou kouma Reform Party, ki sistem Reform Party pe met sir plas pou ki enn zenn li kapav koumans so prop lantrepriz. E la, se zisteman la Reform 55, kot nou pou dir ou ki lasitiasion li ete zordi e kouma nou pe vinn sanz sa sistem la avek enn Youth Entrepreneur Support Team. E a me kote, zordi, mo ena Shahir Edou, ki reprezant la sirkonskripsion nimero 2, ek Kunal Osenia, ki reprezant la sirkonskripsion nimero 12. Avan nou koumanse, Kunal, prezant ou mem. E mersi, Géraldine. Alor, mwa se Kunal Osenia, sirkonskripsion nimero 12, ansegnan matematik, Kolez Bujwari, me mo osi le vice-chairman de District Council de Grand Port, enn anfan de Plaine Magnien ki bien aktif sosialman, ki gras a sa ki zordi mo'nn gagn enn ti pos ase inportan o nivo District Council. Me mo la parski mo trouv mwa avek ideolozi du Reform Party. Alor, mo trouv le leader, so lanbision, so vizion, se pou lavenir zenes. Alor, mwa, mo trouv mwa avek sa vizion la, se poukwa mo'nn join le Reform Party. Shahir Edou. Donk, mo prezant mwa mem, Shahir Edou. Mo dan sirkonskripsion nimero 2. Mwa mem, mo enn zenn antreprener e mo'nn koumans mo biznes a enn zenn laz. Donk, mo'nn koumanse, setadir a laz de 24 an. E la, mintnan, mo enn propriyeter dan car rental, lokasion de vwatir, e osi enn restoran baze a Quatre Bornes. Donk, kifer Reform Party? Mo'nn rant dan Reform Party parski nou leader Roshi, li pe met boukou lanfaz lor bann zenes. Donk, mwa mem, mo enn zenes, mo prefer zwenn lekip Reform e mo remersie zot boukou pou bann soutien seki zot pe aport mwa, pou mo voice out pou enn meyer lavenir nou pei, enn reform nou pei. Shahir Edou, ki enn zenn antreprener. Alor, kouma mo'nn dir ou, nou pe koz la Reform 55, Youth Entrepreneur Support Team. Deza, avan ki nou vinn lor sa konsep, lor sa model la ki Reform Party pe propoz ou la, nou get enn kou zordi lasitiasion, Shahir, ou finn pas par tou sa bann letap la, ki enn zenn, ki bann problem ki li rankontre zordi pou li kapav lans so prop biznes? Pou et fran avek ou, Géraldine, donk boukou problem mo'nn ramase ler mo'nn koumans mo biznes. Mo pa ti kone kot pou koumanse. Tou dimoun dir mwa koumsa bizin al pou li kre enn BRN, bizin ena tax return, me personn pa'nn explik mwa kouma fer tousala. Mwa mem, mo'nn al lor internet, al fer resers, al gete kouma fer sa bann zafer la. E, me enn sipor, mo pa'nn gagne. E se zisteman seki Reform Party pe vinn repare, si nou kapav dir, Kunal. Se bien. Parey kouma enn paran, li trap so zanfan so lame, li amenn li a lekol, apre primer, primer, la, li grandi a segonder, tersier. Me nou, avek le Youth Entrepreneur Support Team, nou pe amenn sa pou bann ti zenes ki koumans zot biznes. Alor, li sa, li bien sinp. Alor, le Youth Entrepreneur Support Team, nou pe dir team, se enn lekip. Donk, ki sa lekip la? An kwa sa va konsiste, Shahir? Setadir enn zenn pou ed bann zenn. Seki nou pe rod fer, dir bann zenn seki pe sorti liniversite, avek tou so bann background seki ena, li kapav dan finans, li kapav dan inpo, expor, et cetera. Zot pou travay avek sa team la. Zot pou apel The Yes Team of Mauritius, ki pou ed bann youth entrepreneur. E bann entrepreneur seki pe fek debit zot biznes, sa bann la pou akonpagn zot, pou siport zot dan enn fason pou zot kapav kre zot lantrepriz. Alor, kan nou pe koz bann diplome, zisteman, bann ki fek fini zot etid iniversiter, nou bizin presize ki sa Youth Entrepreneur Support Team la, se bann zenn, bann exper dan pe inport ki domenn zot ete, ki zot kapav ed a mont enn lantrepriz. Se sera enn mwayin osi pou Reform Party angaz, savedir donn travay sa bann zenn diplome la dan lafonksion piblik, parski ce sera bann fonksioner, sa bann zenn diplome la, zot travay, se zis pou ed ou zenes, pou ki ou kapav mont ou biznes e kontigne akonpagn ou. Parski zordi, Kunal, kan nou gete, kan nou get SMI, SMEDA, tou bann organizasion ki Leta met a la dispozision de bann antreprener, de bann peti e mwayenn antrepriz, et cetera, se sirtou akse a finans. Apre, li fini la, swa ou gagn loan pou lans ou biznes, apre ou debrouye, ou demerd ou, gete kisannla ki pou fer ou bann demars, ou ena tax return pou fer, ou ena enn ti problem legal la, ou bizin regle, et cetera. Donk, ou pa kone kot ou bizin ale, e se koumsa osi ki ena boukou bann zenn, zot lans zot lantrepriz zordi, e dan kelke tan, zot al kraz zot figir pli devan, parski zot pa gagn sa akonpagnman ki ou ti pe dir la. Se sa, efektivman, seki nou pe rod aporte, nou, se lapersonn, mwa, mo ena lide, lide la, se pou mwa, me par deryer, mo ena enn lekip ki, le gouvernman, ki pou ed sa, atraver, kouma nou pe dir, mo kamarad Shaya pe dir, se bann zenn diplome dan diferan sekter, finans, lalwa, ki pou vinn donn koudme sa personn la, ki li, li pa bizin fer okenn paperwork, kouma nou dir a Moris. Savedir tou so travay se fasil, li ena so lide, li ena so lanplasman, leres travay, se sa bann kamarad, se bann ti zenn ki fek sorti liniversite ki pou vini, ki pou fer tou lezot travay pou li. Alor, enn manier pli sinp pou nou kapav fer nou bann zenes konpran sa, se ki, par exanp, enn zenn, li ena anvi fer lapes semi-indistriel, enn lot, sipa, li ena anvi fer enn metal workshop, oubien enn car wash, whatever. Me li konn fer sa, li. Se sa so expertiz. Li pa konn al fer tou bann zafer administratif, al fer tax return, al fer tou sa bann zistwar paprasri la, li. Donk, sa YES team la, zisteman, li pou la pou fer tou seki administratif, tou lapaprasri, et cetera. Savedir, li, li pe oper ou biznes pou ou, ou pe okip zis operasion, zis seki ou konn fer, seki ou kontan fer. Ou ki ena, zisteman, ou prop lantrepriz, Shaya, ou enn zenn antreprener, eski ou panse sa, zisteman, sa reform 55 la, sa YES team la, li enn nesesite pou ki, kouma dir, bann zenn kapav perse? Efektivman, Géraldine, parski mwa mem, mo pe anplway enn kontab ki mo pe bizin pey li enn som exorbitan pou fer mo bann tax return. Kifer? Parski mwa, mo lexperyans se fer biznes. Ok, mo pe fer biznes la, me an term de tax return, mo oblize anplway enn dimoun. Donk, seki Reform Party pe mete zordi pou bann young entrepreneur, mwa, mo trouv li extra bien parski zot benefisie enn ed du gouvernman pou fer zot bann travay administrasion. E se gratwi. An dot mo, se gouvernman ki pou pey enn kontab pou ou, se gouvernman, donk, ki pou okip pou pey pou tou ou bann travo administratif ki ena pou fer, ou pou zis roul ou biznes. Mwa, mo roul zis mo biznes. Kamarad Shaya, me nou ena osi bann antrepriz ki zot pran zot prodwi depi deor, swa zot pe exporte, swa zot pe inporte, me zot pena sa konesans pou al rod bann supplier. Me sa YES team la, mo panse, nou, li pou bizin la avek nou pou donn sa koudme a bann antreprener, bann zenn antreprener la. Se exakteman sa ki pou ena. Donk, mem si ou anvi, ou bizin inport ou bann matier premier, ou pa pou bizin al pey enn custom clerk, pa bizin rod enn kourtie pou fer tousala pou ou. E la, se enn gouvernman Reform Party ki pou anplway tou sa bann zenn diplome la pou ki bannla fasilit le travay de nou bann zenn antreprener. Pou azout lor la, Géraldine, ena boukou bann biznes, par exanp, mo pran lexanp dan zasar. Zot pe anvi export zot zasar, zot po zasar, lot pei, nou mete kouma Lafrans, Langleter, et cetera. Me zot pena kontak kouma pou fer li. Donk, Reform Party, seki pou fer, ler zot vinn get sa YES team la, nou pou montre zot kouma pou export zot bann prodwi ayer, pou fer nou rekoni, e ki li pou enn bienfe pou nou lekonomi tou dimoun. Donk, pou benefisie sa. Se sa bann exper ki le gouvernman Reform Party pou anplwaye, donk, ki pou al fer sipa etid de marse, ki pou al kone kot sa nou kapav plas nou bann prodwi. E lareform 55, li al ankor pli lwin donk, pou bann zenn antreprener ki bizin osi investisman, Kunal. Se sa. Bon, mo pran lexanp, parey kouma nou ena bann parin, me nou, nou pe vinn avek bann angel investors. Zot le bi se kwa? Se zot pou vinn investi zot kas dan sa bann ti antrepriz la. Alor, sa, dan plas zot les zot kas dormi dan labank, lor enn rate de 5%, alor la, zot kapav dan sa biznes la, zot investi, kot zot kapav gagn lintere de 10%, e le risk kot zot kapav fer enn fayit, li bien minim, li kapav, mo kapav dir, inexistan mem, parski le gouvernman Reform Party pou la, pou soutenir tou sa bann antrepriz la, mem sa bann investors la osi, e tou lekip an plas. Voilà, zisteman, nou pe presize ki se pou investi dan bann proze viab. E tou proze ki pou, donk, ofer a sa opsion de bann angel investors la, si nou kapav dir, Li viab parski li fini pas par tou sa bann letap de Yes Team ki finn akonpagne pou demar lantrepriz, inn fer le business plan, et cetera. Donk, le risk, kouma ou pe dir, Kunal, li tre, tre minim. Seki amenn nou a nou reform 56, nou finn koz du Youth Enterprise Support Team, ek aster-la, nou vinn avek lareform 56, donk Youth Enterprise Capital Fund. Efektivman, Géraldine, le Youth Enterprise Capital Fund, se le Reform Party, enn fwa o pouvwar, li pe vinn kontribie 1 % du revenu annuel de Leta, ki tom de le 1,5 miliar, kot li pou vini pou investir pou bann zenn de mwin de 40 an, dan zot bann biznes fiab, kouma nou kamarad Shaheen fek dir, nou ena bann biznes ki nou kapav fer bann zasa, ki bizin inporte. Donk, kouma ou pe dir, Kunal, 1 % du revenu annuel de Leta pou met sa dan enn fon ki pou donk konsakre a finansman bann zenn ki pe anvi lans zot lantrepriz. E biensir, se bann proze viab, kouma nou explike taler la. E sa amenn nou a nou reform 57. Ankor enn fwa, bann soutien, donk, ki Reform Party dan gouvernman pou amene, pou ed bann zenn, donk bann zenn start-up, bann zenn koumans lans zot dan zot prop biznes. E la, nou pe koz bann proze akwaponik. Setadir, nou pou investi dan laformasion de bann zenn de mwin de 30 an avek enn grant de 35 000 roupi ki zot pou gagne e zot kapav fer bann kiltir akwaponik. E sa, li tre sinp, li pou fer lor bann twa, pou ena tou so bann sistem aroze, et cetera. Donk, enn grant de 35 000 roupi pou permet bann zenn fer sa, zot kapav plant bred, leti, bann finn zerb, et cetera, sur un toit. Et ça se fait facilement, se sa nou reform 57 pou nou zisteman ankouraz nou bann zenn rekontan lagrikiltir, retourn a sa travay later la. Alor, vwala donk pou sa 10em epizod de Koze Reform la. Zot kapav like, zot kapav sirtou comment, donn nou zot lopinion, si zot ena bann lezot propozision, e sirtou share li avek zot bann lezot kamarad zenes, e kouma nou abitie dir, ou kapav unlike osi, ou gagn drwa, parski se ou lavi, ou destin, ou swa. Ou swa.